un tibieli. E la nostra è delicata, la nostra è... Esatto, li gjave, tu li planti, e chi jo li, con chi li planti, che era bio. Io penso che viene buono pure da qua, dai. Prima. E quindi al di là di erbe gestanti primarie, in vin nomadi secondari, via da, via Rossi. Sì, sì. Ah, no c'è. Dove?